Deriki yebare niwe nabandi zo kureba kandi wanyakira je ngenda nkushaba ikintu kimwe nemanya ngumero no mukunda mbese umuntu nushwera umukazi utakumukunda konka ikintu kusaba nabasa kushobye konkota musasa amazima ga Robert namukunda munonga mwana ugenda benkamya n'uyu munonga uzompine mafundo batonyeze obatonyeza akantu karungi munonga obenkamyo ngungi abantu bakunda bene mafundo bakakure katshabe no mukazu na family Elizoba yabarungi omukaya Robert Sharita n'omukazi we Lilian Sharita abo kwinjira omwishi wabo kabazaruberi Elizoba yabarungi omukaya Robert Sharita n'omukazi we Lilian Sharita abo kwinjira omwishi wabo kabazaruberi sinkindi eba abari kumuzi oshekesha yona wenderi tinkumanya abokayizira ki imana kundata omuntu niwati rero abantu baza kumundekera mazima umundekere sinkindi eba dari kunda sinkindi niza kukunda nakusima sinkindi nakusima nakwebaza ebare kurga mukono nabo ebare kutina Moses na Esther ebare kutina Moses na Esther ebare kurege Robert yakugambire no kumurika ebare kurga mukono jahaza ebare kurga mukono nakusima nakwebaza kushoma konje kasingini iroko buranya kozana nimene yiwolmeri ntabwo nuboraze kushobya tinizine manya muntu mukuri izina ry'abari hekidimsa mwene kiraze kubaho cyo otizina rya mazara batarburro mwanya mbi otizina ryo muzere wanje batareba kubi nakweshengerezo mwishiti wanje irokoze kuzarwa nk'abandi irokoze kuzana koko zane ibintu birye ngo yahero kuburro kuretse okano kondeka nsogumemo gumeno kondeka nsawazo mbarokore okabaho na rukundo kwayo yumwerere mutorine myaka mukaga wazandeka nisayiroko mukama ko musofere wawe ozare yonaderwa mudunje mugero businje Rahanga simo kompikiriza izoba ryawe y'umushiki wanjye ogu Rahanga nayo bari kingira umushiki wanjye yabari munonga sultan orukiri n'ukufero warwo mwitangano rya Kampala nabaki yabari munonga yabura kwikiriza umusheke akafera naye bari ntango kurinda onko cyane zo kugira wenge ngo umukuru wawe bagize otarinyita gatsaba ngo kanton shango ninga derike ngo kanyanga mu mazuma garanga Aleni takabanye dermederi abadi musasizi inakamile muhamuzi na rechida na Alexi aporongunda na muheirwe yebaremeri enduhayeshe ogono